Царю Небесный, Утешителю, Дух на истината, Който си навсякъде и всичко изпълващ, Съкровище на благата и Подателю на живота, дойди и се всели в нас, и ни очисти от всяка сквернота, и спаси, благий, нашите души. На многая лета Преосвященный Владыко, святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всички заедно. Отче наш. Да бъде както на небето, така и на земята. Насъщен хляб. Нас во изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сына и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост и изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Ороси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношения и всесъжения, тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Побързай, Боже, да ме избавиш, побързай, Господи, да ми помогнеш. В стид и срам да потънат, които търсят душата ми, да бъдат обърнати назад и да бъдат предадени на присмех ония, които ми желаят зло. Да бъдат обърнати назад, задето ме хулеха ония, които ми казваха: „О, добре, добре!“ Нека се зарадват и развеселят за Тебе всички, които Те търсят и които обичат Твоето спасение, непрестанно да казват: „Велик е Бог!“ Аз пък съм беден и сиромах. Боже, побързай към мене. Ти си помощ моя и Избавител мой. Господи, не се забавяй. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина. Чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма като отдавна умрелите, и отпадна в мене духът ми, онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва. Не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на ония, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме, заради Твоята правда избави от напаст душата ми и по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които угнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава. Господи, Царю Небесни, Боже Отче Вседържителю, Господи, Сине Единородни, Иисусе Христе и Свети Душе. Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, който седиш отдясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всяка нощ ще Те благославям и ще прославям Твоето име вовеки и в вечни векове. Господи, прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме, и изцели душата ми, защото съгреших пред Тебе. Господи, към Тебе прибегнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото в Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тая нощ да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, на Тебе слава подобава, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Достойно е наистина да Те ублажаваме, Богородице, присноблаженна, пренепорочна и Майка на нашия Бог, почитима от херувимите и несравнено по-славна от серафимите, нетленно родила Бог Слово, Тебе, която си наистина Богородица, величаем. Ангелът предстоятел бе пратен от небето да каже на Богородица: Радвай се. И като видя, че Ти, Господи, едновременно с тоя безплътен глас се въплъщаваш, стоеше ужасен и зовеше към нея така: Радвай се ти, чрез която ще изгрее радостта. Радвай се ти, чрез която клетвата ще изчезне. Радвай се ти, чрез която падналият Адам бе възвърнат. Радвай се ти, чрез която Ева се избави от сълзи. Радвай се, висота, трудно достижима с човешки помисли. Радвай се, глъбина, в която мъчно се прониква и с ангелски очи. Радвай се, защото ти си царев престол. Радвай се, защото носиш онзи, който всичко държи. Радвай се, звезда, която явяваш слънцето. Радвай се, утроба на Божественото въплъщение. Радвай се ти, чрез която се обновяват тварите. Радвай се ти, чрез която се прекланяме на Твореца. Радвай се, невесто неневестна. Светата, като вижда себе си в чистота, с дразновение казва на Гавриил: Пречудното в твоите думи се показа на душата ми и ми се струва трудно за приемане. Защото как при безсеменно зачатие говориш за раждане, като казваш: Алилуия. Като искаше да разбере недостижимото за разума, девата извика към Божия служител: „Кажи ми, как е възможно да се роди син от чиста утроба?“ А той с боязън се обърна и каза: „Радвай се, Тайнице на неизказания Божий промисъл. Радвай се, тиха вяра на молещите се. Радвай се, начало на Христовите чудеса. Радвай се, основа на Неговите истини. Радвай се, стълбо небесна, по която слезе Бог. Радвай се, мосте, който превежда човеците от земята на небето. Радвай се, преславно чудо за ангелите. Радвай се, крайно плачевно поражение на демоните. Радвай се ти, която неизказано си родила светлината. Радвай се ти, която не си доверила никому как стана това. Радвай се ти, която превъзхождаш знанието на мъдрите. Радвай се ти, която озаряваш ума на верните. Радвай се, невесто, не невестна. Силата на Вишния осени тогава неискусобрачната да зачене и нейната благоплодна утроба показа като приятна нива на всички, които желаят да пожънат спасение, като пеят: Алилуя! като прие в утробата си Бога. Девата бързо отиде при Елисавета, чийто младенец, щом позна нейния поздрав, се зарадва и проигра. Из песни зовеше към Богородица. Радвай се, клонче на неувяхващата младочка. Радвай се, придобивко на безсмъртния плод. Радвай се ти, която отглеждаш Човеколюбеца земеделец. Радвай се ти, която си родила насадителя на нашия живот. Радвай се, ниво, която раждаш изобилни щедрости. Радвай се, трапезо, която носиш обилно очищение. Радвай се, защото ти правиш да разцъфти раят на сладостите. Радвай се, защото ти приготвяш пристанище за душите. Радвай се, приятно молитвено кадило. Радвай се, очищение на целия свят. Радвай се, Божие благоволение към смъртните. Радвай се, дръзновение на смъртните към Бога. Радвай се, невесто, не невестна. Като имаше в себе си бури от помисли на съмнения, целомъдреният Йосиф се смути, като гледаше към тебе, небрачната, и те мислеше непорочна, че си бракоукрадена. Но като узна, че си заченала от Дух Свети, рече: Алилуия! Христову книгу одушевленную, запечатленную Тя Духом, великий Архангел, чистая зря возглашаше Ти: радуйся, радости приятелище, еюже праматерная клятва разрешися. Пресвятая Богородице, спаси нас. Адамово исправление. Радуйся, Дево Богоневесто. Адово умерщвление. Радуйся, Всенепорочная, палато всех Царя. Радуйся, престоле Омеги Вседержителя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Свете неувядаемый. Радуйся, едина прозъявшая, яблоко благовонное. Радуйся, рождшая благоухание единаго Царя. Радуйся, неискусобрачная, мирови спасение. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Чистоты сокровище. Радуйся, еюже от падения нашего востахом. Радуйся, сладкоуханных клине Владычице, верных благоухаяй кадило благовонное и миро многоценное. Твоя песнословцы, Богородице, живый и независный Источниче, лик Себе совокупившия духовно утверди. Божественней Твоей славе венце славы сподоби. Пресвятая Богородице, спаси нас. Глас прозъявшая Божественный, яко нива неораная Яве. Радуйся, одушевленная трапезо, хлеб животный мнешая. Радуйся, животныя воды Источниче, неистощаемый Владычице. Пресвятая Богородице, спаси нас. Юненце Юнца рождшая непорочнаго. Радуйся, верным радуйся, Агнце, рождшая Божияго Агнца, вземлющаго мира всего прегрешения. Радуйся, теплое очистилище. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Утро светлейшее. Радуйся, едина Солнца носящая Христа, света жилище. Радуйся, тьму разрушившая и мрачныя бесы отнюдь отгнавшая. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, двере едина, еюже Слово пройде едино, двере и врата адова Владычице, Рождеством Твоим сокрушившая. Радуйся, Божественный Плоде, спасаемый Богоневесто. пастырите, как ангелите воспяват дохождането на Христа. Плът и като се затекоха към пастир, виждат Го като непорочен агнец, откърмен в утробата на Мария, която възпяха и рекоха: Радвай се, майко на Агнеца и Пастира, радвай се, дворе на словесните овци. Радвай се, защитнице от невидимите врагове, радвай се ти, чрез която се отварят райските врати. Радвай се, че небесните се радват заедно със земните. Радвай се, че земните ликуват заедно с небесните. Радвай се, немлъкваща уста на апостолите. Радвай се, непобедимо дързновение на мъчениците. Радвай се, твърда опора на вярата. Радвай се, светло познание на благодатта. Радвай се ти, чрез която адът беше оголен. Радвай се ти, чрез която се облякохме в слава. Радвай се, невесто неневестна. Мъдреците, като видяха богопратената звезда, последваха нейните лъчи и като я имаха за светилник, с нея търсеха могъщия Цар, а стигнали при Непостижимия, възрадваха се и му пеха: Алилуя! Синовете халдейски видяха в ръцете на Дева Този, който с ръка създаде човеците, и като познаха в Него Господа, макар и приел човешки образ, побързаха с дарове да Му послужат и да възпеят благословената. Радвай се, майко на незалязващата звезда, радвай се, зора на тайнствения ден. Радвай се ти, която угаси пещта на заблудата. Радвай се ти, която просвещаваш тайниците на Света Тройца. Радвай се ти, която изхвърли от власт безчовечния мъчител. Радвай се ти, която показа Господа Човеколюбеца Христа. Радвай се ти, която избавяш от диво идолослужение. Радвай се ти, която извличаш от делата на тинята. Радвай се ти, която прекрати поклонението на огъня. Радвай се ти, която освобождаваш от пламъка на страстите. Радвай се, наставнице на целомъдрие за верните. Радвай се, веселие на всички народи. Радвай се, невесто неневестна. Мъдреците станали богоносни проповедници, върнаха се във Вавилон, изпълнявайки предсказанието за тебе, и като проповядваха на всички, че ти си Христос, оставиха Ирод като празнословец, който не знае да пее Алилуя. Като стори да възсияе в Египет светлината на истината, прогони мрака на лъжата, защото идолите му, Спасителю, като не можаха да понесат твоята сила, паднаха, а избавилите се от тях викаха към Богородица. Радвай се ти, която изправяш човеците, радвай се ти, която погубваш бесовете. Радвай се ти, която потъпка силата на заблудата. Радвай се ти, която изобличи идолската измама. Радвай се, море, което потопи духовния фараон. Радвай се, скала, която напои жадуващите с живот. Радвай се, огнени стълбе, който напътваш стоящите в тъмнина. Радвай се ти, която си за света покров, по-широк от облак. Радвай се ти, която си храна, заменила маната. Радвай се, служителко на светата наслада. Радвай се, обетована землё, радвай се ти, из която тече мед и мляко. Радвай се, невесто неневестна. Когато Симеон клонеше да се пресели от настоящия лъжовен свят, ти му бе връчен като младенец, но бе познат от него и като Бог съвършен. Затова той се удиви на твоята неизказана премъдрост, като викаше: Алилуя! Седяй в славе на престоле божества, во облаце лекце прииде, Иисус пребожественный, нетленною дланию и Спасе зовущия: Слава, Христе, силе Твоей. Пресвятая Богородице, спаси нас. Огласе к пени, дем о Тебе вопием всепетая: Радуйся, тучная горо неусиреная Духом, радуйся, свешниче издавно Маммону носящая, услаждающая всех благочестивых чувства. Пресвятая Богородице, спаси нас. О чистилище миру, радуйся, Пречистая Владычице, радуйся, лествице, от земли всех возвысившая благодати. Пречистая, пророков оглашение, радуйся, апостолов одобрение. Пресвятая Богородице, спаси нас. От Тебе роса алкано, памятом о Божия угасившая, Тем вопием Ти: радуйся, руно одушевленное, еже Гедеон Дево предвиден. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Себеле Дево, радуйся зовем, пристанище нам буди лающимся, и отишие в пучине скорбей и соблазнов Всеборителя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радости вина о благодати наш помысл, еже звати Тебе: радуйся, неопалимая клубино, облаче всесветлый, терния непрестанно осеняющий. Во здравной воеводе, Явилия Отце Создател показа на нас создадените от Него ново творение. Той изникна от безсеменна утроба и я запази нетленна, каквато си беше. Та като виждаме чудото, да я възпеем и да казваме: Радвай се, цвете на нетлението, радвай се, венец на въздържанието, радвай се ти, която свето изобразяваш възкресението, радвай се ти, която откриваш ангелския живот, радвай се, свето плодовито дърво, от което верните се хранят, радвай се, разлистнато добросенчесто дърво, под което мнозина се подслоняват, радвай се ти, която носи в утробата си Избавителя на пленените, радвай се ти, която роди наставника на заблудените, радвай се ти, която умоляваш праведния Съдия, радвай се ти, чрез която се прощават съгрешенията на мнозина, радвай се, одеждо на лишените от смелост, радвай се, любов, която побеждаваш всяко желание, радвай се, невесто неневестна. Радуйся, невесто неневестная. странното рождение, да се отдалечим от света, като пренесем ума си на небето, защото високият Бог се яви на земята като смирен човек, за да извиси ония, които му викат: Алилуя! Неописуемото Слово изцяло бе на земята, без ни най-малко да отстъпи от небето, защото не бе промяна на мястото божественото слизане и раждане от богоприятната Дева, която слуша това. Радвай се, вместилище на невместимия Бог, радвай се, врата на пречестната тайна, радвай се ти, за която неверниците слушат със съмнение, радвай се, крепка похвала за верните, радвай се, колеснице пресвята на ония, на Оня, който седи на херувимите, радвай се, жилище преславно на Оня, който седи на серафимите. Радвай се ти, която съедини противоположното, радвай се ти, която съчета детството и раждането, радвай се ти, чрез която се прости престъплението, радвай се ти, чрез която се отвори раят, радвай се, ключ на Христовото царство, радвай се, надеждо на вечните блага, радвай се, невесто неневестна. Радуйся, невесто неневестная. Цялото ангелско естество се удиви на великото дело на твоето възчеловечване, защото в недостъпния като Бог виждаше достъпен за всички човек, който с нас пребъдва, а от всички слуша: Алилуя! Многоречовитите оратори ги виждаме като безгласни риби, щом е реч за Тебе, Богородице, защото те не са в състояние да обяснят как и дева пребъдващ и да родиш си могла. А ние, като се удивяваме на тайната, с вяра викаме: Радвай се, вместилище на Божията премъдрост, радвай се, съкровищнице на Неговия промисъл, радвай се ти, която любомъдрите показваш немъдри, радвай се ти, която изобличаваш в безразсъдност хитроумните, радвай се, защото оглупяха ужасните разисквачи, радвай се, защото увяхнаха баснотворците. Радвай се ти, която прекъсваш хитросплетенията на философите. Радвай се ти, която изпълняваш мрежите на рибарите. Радвай се ти, която извличаш от дълбочината на неведението. Радвай се ти, която просвещаваш мнозина със знание. Радвай се, корабе за ония, които искат да се спасят. Радвай се, пристанище на плаващите в живота. Радвай се, невесто неневестна. Радуйся, невесто неневестная. Създателят на всичко, като искаше да спаси света, доброволно дойде в него и, бидейки пастир като Бог, заради нас се яви като нас човек. Затова след призоваване на подобното чрез подобно, като Бог слуша: Алилуя! Спаси нас, воспеваем Тя, вопиюще: Радуйся, Колеснице солнца огнаго, уздо истинная, гроздревы возделавшая, вино источающи, души веселяще, верою Тя славящи. Пресвятая Богородице, спаси нас. Врача всех человеков рождшая, радуйся, Богоневесто, жезле тайни, цвет неувядаемый процветший, радуйся, Владычице, еюже радости наполняемся, иже изданна наследствуем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Хвалят Тя, блажаще концы, и любовию зовут Тебе: Радуйся, Свитче, внемже пред всемогущим написася слово чистая, егоже моли книзе животней рабом Твоим написатися, Богородице. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молим раби Твои и преклоняем колена сердца нашего, приклони ухо Твое чистое, и спаси скорбми погрожаемыя присно, и соблюди от всякаго вражия пленения всех нас, Богородице. Отроки благочестивыя в пещи Рождество Богородическо своест, Духа убо образуемое, ныне же действует. сущныя, избави нас напастей варварскаго пленения и всякия иная раны, за множество отроковице прегрешений, находящия человеко согрешающим. Пресвятая Богородице, спаси нас. Явилася еси просвещение наше и утверждение, темже вопием Ти: радуйся, звездо незаходимая, вводящая в мир великое солнце, радуйся, Едем отврезшая, в заключении чистая, радуйся, сосуде, миром неистощимое, на Тя излиянное пиемши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Голубице милостиваго рождшая, радуйся, Приснодево, преподобных всех, радуйся, похвало, страдалцем венчание, радуйся, всех праведных божественное удобрение и нам верным спасение. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пощади, Боже, наследие Твое, грехи наша вся презри ныне, на сие имея молящую Тя, на земли бессмертно Тебе рождшую, великия ради милости восходедшаго, образитися, Христе, с человечеством. Опора си за девиците, Богородице Дево, и за всички, които прибягват към Тебе, защото Творецът на небето и земята те направи такава. Пречиста, като се всели в твоята утроба, и научи всички да пеят: Радвай се, стълб на девството, радвай се, врата на спасението. Радвай се, началнице на духовния градеж. Радвай се, подателко на божествената благост. Радвай се, защото ти обнови заченатите в грях. Радвай се, защото ти вразуми умствено ограбените. Радвай се ти, която премахваш разложителя на умовете. Радвай се ти, която роди сеяча на чистотата. Радвай се ти, която си чертог на безсеменно оневестяване. Радвай се ти, която присъединяваш верните към Господа. Радвай се, добра кърмачко на девиците. Радвай се, невесто, украсителко на светите души. Радвай се, невесто, не невестна. Безсилна е всяка песен, която се сили да обхване голямото множество Твои щедрости. Защото и да Ти принесем, Царю свети, песни по брой равни на морския пясък, не вършим нищо достойно за всичко, що даде на нас, които Ти викаме: Алилуя! В Светата Дева Виждаме светлоносна свещ, която се яви на намиращите се в тъмнина, защото, запалвайки невеществения огън, тя води всички към божествено познание, като просветлява ума със зари и се почита с такъв зов: Радвай се, лъч на духовното слънце, радвай се, светило на незалязващата светлина. Радвай се, мълнио, която просветлява душите. Радвай се ти, която като гръм плашиш враговете. Радвай се, защото от тебе изгрява многосветлата просвета. Радвай се, защото от тебе изтича многоводната река. Радвай се ти, която живо изобразяваш купела. Радвай се ти, която премахваш греховната сквернота. Радвай се, баня, която умива съвестта. Радвай се, чашо, която черпи радост. Радвай се, дъх на Христовото благоухание. Радвай се, животе на тайнственото веселие. Радвай се, невесто, не невестна. Онзи, който опрощава дълговете на всички човеци, като пожела да даде милост за древните дългове, сам дойде при отдалечилите се от неговата благодат и като разкъса ръкописанието, от всички слуша: Алилуия! като воспяваме Твоето раждане, Богородице, всички Те хвалим като одушевен храм. Защото Господ, Който държи всичко в ръката си, се всели в твоята утроба, освети, прослави и научи всички да Ти викат. Радвай се, скинийо на Бог Слово. Радвай се ти, която си по-голяма от светая светих. Радвай се, ковчег позлатен от Духа. Радвай се, неизтощимо съкровище на живота. Радвай се, драгоценен венец на благочестивите народи. Радвай се, пречестна похвало на благоговейните иереи. Радвай се, непоколебим стълб на Църквата. Радвай се, неразрушима стена на Царството. Радвай се ти, чрез която се издигат знамена на победи. Радвай се ти, чрез която падат враговете. Радвай се, изцеление на моето тяло. Радвай се, спасение на моята душа. Радвай се, невесто, не невестна. О всевъзпявана Майко, която роди най-святото от всички светии Слово, като приемаш сегашното приношение, избави от всяка напаст и изтръгни от бъдещата мъка всички, които Ти викат: Алилуя! всевоспявана Майко, която роди най-святото от всички светии Слово, като приемаш сегашното приношение, избави от всяка напаст и изтръгни от бъдещата мъка всички, които Ти викат: Алилуя! О всевоспявана Майко, която роди най-святото от всички светии Слово, като приемаш сегашното приношение, избави от всяка напаст и изтръгни от бъдещата мъка всички, които Ти викат: Алилуя! Ангелът предстоятел бе пратен от небето да каже на Богородица: Радвай се! И като видя, че Ти, Господи, едновременно с тоя безплътен глас се въплъщаваш, стоеше ужасен и зовеше към нея така: Радвай се ти, чрез която ще изгрее радостта. Радвай се ти, чрез която клетвата ще изчезне. Радвай се ти, чрез която падналият Адам бе възвърнат. Радвай се ти, чрез която Ева се избавя от сълзи. Радвай се, висота трудно достижима с човешки помисли. Радвай се, глъбина, в която мъчно се прониква и с ангелски очи. Радвай се, защото ти си Царев престол. Радвай се, защото носиш Онзи, Който всичко държи. Радвай се, звезда, която явяваш слънцето. Радвай се, утроба на Божественото въплъщение. Радвай се ти, чрез която се обновяват тварите. Радвай се ти, чрез която се прекланяме на Твореца. Радвай се, невесто, не невестна. Пресветая Владычица наша Богородица и винаги Дево Мария, да преклоним глави и да се помолим. Всеблагомогъща, Пресвета Господарке, Владичице Богородителко, избрана от всички родове, която се показа по-горе от всички небесни и земни твари, приеми от нас, недостойните Твои раби, тия драгоценни дарове, които за Тебе едничка са прилични. Понеже чрез Тебе Господ на силите дойде при нас и чрез Тебе ние познахме Божия Син и се сподобихме с Неговото свето тяло и пречистата Му кръв. Затова, Богоблаженна, Ти си блаженна сред всички родове, като си по-светла от херувимите и по-почитана от серафимите. И сега, всевъзпявана Пресвета Богородице, не преставай да се молиш за нас, недостойните Твои раби, за да се избавим от всяко лукаво внушение и от всякакви беди и да се запазим невредими от всяко гневно дяволско нападение. Чрез Твоите молитви докрай ни запази невинни, та, спасявани с Твоето застъпничество и помощ, за всичко да възнасяме слава, хвала, благодарение и поклонение на единия Бог в Троица и Създател на всичко, сега и всякога и во веки веков. Ваши высокопреподобия, боголюбиви отци, возлюбени в Господа братя и сестри. Пеем днес: «Радвайся, невесто неневестна». Изпълнихме малкото повечерие с канона и целия акатист към Пресветата, Пречиста и Благословена Богородица Дева Мария. В петата вечер, петъчна от Великия пост, Църквата мъдро е утвърдила да изпълняваме целия канон на Света Богородица и акатист, след като преди това сме го изпълнили на части. Когато се позамислим, виждаме, че неслучайно светите отци са разпоредили да пеем похвална песен, тържествена, радостна, към Пречистата Богородица. Това е, за да може в усиленото време на пост, на молитва, на коленопреклонение да се освежава нашата душа, нашия живот, нашите дни и окрилени, облагодатени, възрадвани с още по-голямо тържество на душата, радост и мир в сърцето, да продължим нашето шествие към Възкресението на Господа Иисуса Христа. Когато пеем похвални песни, отправени към Света Богородица, ние вникваме в тях, размишляваме върху онова, което е написано в нейна чест и прослава. И се учим на богословие, учим се на благочестие, учим се на любов към Господа Иисуса Христа. Въздигат се нашите мисли и живот към това да обичаме и светостта, да обичаме онези, които са се потрудили и са ни показали, че това да бъдеш свят не е трудно дело, а е дело, което малко е необходимо, за да го получим и да ни обгърне. Виждаме от живота и примера на Света Богородица онова, което е необходимо, за да бъдем наистина винаги във всичко в пълнота с духовното, чистото, святото, най-вече в единство с нейния Син Божествен. Онова, което в дните на покаяние, на пост и бдение изпъква от живота на Света Богородица, така силно, крепко, радостно възхвалявана в петъчните дни от Великия пост, е смирението, нейната кротост, нейното мълчание, нейната преданост и стремеж, постоянството ѝ към духовното извисяване и любов към Бога. Все неща, така силно потребни на всеки един от нас. Все неща, които се борим да постигнем и ние в нашия живот. Все неща, които ни дават силата, опората, упованието, че, постигайки ги, изпълняваме онова, което е необходимо да дадем Богу, за да наследим живот вечен и да бъдем Христови чеда тук на земята, и да прославим Неговото име и дело, и да посеем евангелското благовестие в сърцата на човеците, и да бъдем в радостта и пред престола на Бога в Царството Небесно. Нека чрез благословението, подкрепата, осенението на Света Богородица, пребъдващи под нейния омофор, да се изгради и изтече в нас всяка една добродетел, за да бъде и тя наистина горда наша майка, която послужила за пример на всеки един от нас, не се е посрамила чрез нас и в нас, а се радва, че ние вървим по нейния път и нейните стъпки и изпълняваме според нашите сили и възможности Божието Богу, прославяйки нейния Син и давайки на света онова, което е необходимо, за да има сол на земята и светлина за света. Всички ние сме призвани към това. Всички ние сме призвани да бъдем апостоли, светлина и сол на земята. Нека оценим това и всеки един от нас на своето място, в свое време, според своите сили и възможности, послужи, за да приеме и венеца, така както многократно четем и споделяме: „Ето ме мене, Боже, и моите чеда, които ми даде“, в радост и мир поставени в Царството Небесно. Всесърдечно поздравявам всички вас от името на Негово Светейшество Софийския митрополит и български патриарх Неофит и ви желая по молитвите на Света Богородица Господ Иисус Христос да ви дарува, да ни даде на всички постоянство в духовния живот, за да се насладим и на Неговото възкресение и, разбира се, с радост, с мир в душата и сърцето да послужим за добър пример на нашето и в нашето общество. Изказвам благодарност на отците певци, които в тези дни на моление пред Света Богородица не се поколебаха, а бяха тук и със своята дарба да пеят, да се молят, въздигнаха всеки един от нас наистина пред престола на Бога, там, където Света Богородица възнася молитвата си за всеки един от нас и се моли и призовава, и ние знаем, че Христос, Бог, не отвръща лицето си от нея, а казва: „Проси, майко моя, и каквото просиш, ще изпълня.“ Така че благодарим на отците во главе с отец Кирил Попов за това, че така радостно, така ведро, така сладкогласно ни въздигнаха към небесата. Благодарим и на всички вас, че в тези трудни, усилени дни и време изпълнихте храма и дай Боже това да бъде и занапред. Бог на всички да въздава по молитвите на Света Богородица. Амин. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Защото Твое Царството и силата и славата на Отца и Сына и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Аминь. На Тебе, Богородице, поборница, воевода, ние, Твоите раби, след като се избавихме от злини, пеем победни и благодарствени песни. И понеже имаш непобедима сила, от всякакви опасности ни освободи, та велегласно да Ти пеем: Радвайся, Невесто не невестна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христе Боже, Комуто всяко време и всеки час на небето и на земята се отдава поклонение и слава, Който си дълготърпелив, много милостив и добросърдечен, праведните обичаш, грешните милваш и всички призоваваш към спасение с обещание на бъдещите блага. Сам Ти, Владико, приеми и нашите молитви в тоя час, опътвай живота ни към Твоите заповеди, освети нашите души, очисти телата ни, помыслите ни изправи, мислите очисти и ни избави от всяка скръб, злини и болести, огради ни с Твоите свети ангели, та запазвани и наставлявани от тяхното войство, да постигнем единство във вярата и познание на Твоята непристъпна слава, защото си благословен во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сына и Святия Дух, и сега и всякога, и во веки веков. Амин. Почтима от херувимите и несравнено по-славна от серафимите, нетленно родила Бог Слово, Тебе, която си истинската Богородица, величаем. Именем Господним, Владико, благослови. Молитвами святаго Владыки нашего, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвета Богородице, спаси ни. Нескверна, без никакво петно, нетленна, чиста, пречиста Дево, Богоневесто, Владичице, Ти чрез Твоето преславно раждане си съединила Бог Слово с човеците и си събрала отхвърленото естество на нашия род с жителите на небето. Ти си едничката надежда на обезнадеждените и помощ на нападнатите, готова застъпница за ония, които се притичат към Тебе, прибежище на всички християни. Не се гнуси от мене грешния, скверния, който със срамни помисли, думи и постъпки направих себе си съвсем негоден и поради лекомислие съзнателно станах роб на житейските сласти. Но като майка на човеколюбивия Бог, човеколюбно се смили над мене грешния и разпътен, Приеми моята молба, която Ти принасям с нечисти устни, като си послужиш с Твоята майчинска свобода. Моли Твоя Син и наш Владика и Господ да отвори за мене човеколюбивото сърце на Своята благост и без да гледа на безчислените ми прегрешения, да ме обърне към покаяние и ме направи опитен изпълнител на Своите заповеди. И понеже си милостива, милосърдна, благолюбива, бъди всякога с мене. В настоящия живот бъди ми гореща застъпница и помощница, прогонвай вражеските нападения и ме упътвай към спасение. В часа на смъртта ми пази окаянната ми душа и пропъждай далеко от нея мрачните видения на злите бесове, а в страшния ден на съда избави ме от вечната мъка и ме направи наследник на неизказаната слава на Твоя Син и наш Бог, която и да получа, моя Владичице, Пресвета Богородице, чрез Твоето ходатайство и застъпничество, по благодатта и човеколюбието на Единородния Ти Син, Господа и Бога и Спасителя наш Иисуса Христа. Нему подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния Му Отец и Пресветия и Благия и Животворящ Негов Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Като отиваме да спим, дай ни, Владико, покой на тялото и душата и ни запази от мрачен греховен сън и от всякакво тъмно и нощно сладострастие. Укроти поривите на страстите, изгаси нажежените стрели на лукавия, които прелъстително се насочват към нас. Отоложи плътските ни възбуждения и приспи всяка грешна наша мисъл за земното и вещественото. Дарувай ни, Боже, бодър ум, целомъдрен помисъл, трезвено сърце, сън лек и освободен от всякакво сатанинско мечтание. Вдигни ни във време за молитва, утвърдени в Твоите заповеди и добре да помним Твоите съдби. Дарувай ни да Те славословим цяла нощ и да възпяваме, да благославяме и прославяме пречестното и великолепно Твое име. На Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Преславна Приснодево, Майка на Христа Бога, принеси молитвата ни на Твоя Син и наш Бог, за да спаси чрез Тебе нашите души. Упованието ми е Отец, прибежището ми е Син, а покровът ми е Дух Свети. Свята Троице, слава Тебе! Всичкото си упование на Тебе възлагам, Майко Божия, запази ме по Твоя покров. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистыя, преблагословенныя, славныя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, преподобных и богоносных отец наших и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Да се помолим за благочестивия и православен наш народ, за святейшия наш отец Неофит, митрополит Софийский и патриарх Болгарский, за преосвященния наш епископ Поликарп Белоградчишки и за всички в Христа наши братя, за ония, които ни ненавиждат и които ни обичат, за ония, които ни съчувстват и ни помагат, за ония, които са поръчали на нас, недостойните, да се молим за тях, за освобождаване на пленените, за отсъстващите наши отци и братя, за ония, които плават, за ония, които лежат болни, да се помолим и за изобилие на земните плодове и за всяка християнска душа. Да ублажаваме православните архиереи и основателите на тоя свят храм, нашите родители и всички по-рано починали наши отци и братя. Да речем и за себе си: Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитвами святаго Владыки нашего, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Благодарим на всички. От името на духовенството, на дядо владика, първо, че отслужи молебното пение към Света Богородица. Желаем на всички лека, спокойна вечер. Света Богородица да бди на всички вас, на домовете, семействата ви. Амин. Амин. Амин.